Bonn apremidi, byenveni pour swiv nou bilten milieu lazournen pour sa Zedi le 19 Mars. Dan bilten apremidi, Konsey Minis in deside pour gard tarif elektrisite parey i ete konmela. Oditer Zeneral in prezant Minis responsab pour Finans, Pierre Laporte, en kopi rapor en odit spesyal lo fasilite stokaz fre ouswa cold storage, STC. Lo kote enternasyonal, gouvernman Ameriken i demann plizyer pei, enkli Sesel, pour pey en bond 15 000 dolar pour son bann sitwayen antre dan sa pei. Annou vwar bann nouvel an detay. Konsey Minis in deside pour gard tarif elektrisite parey i ete konmela. Sa tarif ti ekspekte sanze mwan pase, mwan prosen plito, me Vis Prezidan Sebastien Pillay in dir ki sa desizyon se pour asire ki gouvernman i regarde ki lenpak sitiasyon Mwayen Oryan pou annan dan provizyon elektrisite. E sa desizyon i parmi plizyer ki Konsey Minis in pran dan son rankont yer, dirize par Prezidan Patrick Herminie. Sa desizyon in ganny pran baze lo bann sirkonstans aktyel pour asire ki nou regard byen ki lenpak sitiasyon ki pe arive dan Mwayen Oryan i annan lo provizyon elektrisite. An se moman nou napa gran problenm, me avan ki ou pran serten desizyon, ou bezwen regarde ki lenpak i pou annan. So, sa i en mezir si ou le en pti pe prevantif pour asire ki ler nou pou pran sa desizyon, i pou napa en lenpak lo okenn endividi. E se sa ki nou bezwen asire ki dan limedya, nou pe gard keksoz parey i ete, pour mentenir bann tarif parey i ete, pour ki napa okenn bann lezot keksoz ki afekte nou bann konsonmater. Eski la nou pe dir VP ti annan en plan ki sa tarif i desann, e nou pou zis met en poz lo la pour nou obzerv sitiasyon mannyer i ale? Sa ki nou pe dir la, se ki ti annan posibilite ki sa tarif i desann, me ki apre, zis apre, prenon kont sitiasyon, ou ti riske war sa tarif pe sanze akoz provizyon karbiran an se ki konsern elektrisite i ogmante. Nou tou nou konnen pour dir pri delwil in monte e ziska la nou pa ankor war ki, par egzanp, lo bil elektrik sa pe ganny manifeste. E sa i en zefor ki gouvernman pe fer pour zisteman manage sa sitiasyon. Savedir dan plas ki ou ti pou'n fer en desizyon ki ti pou anmenn en pti rediksyon, me apre en sel kou i pou sanze, i pa ti pou fer sans. So plito ou kit keksoz parey i ete, analiz sitiasyon byen, e apre ou a kapab pran en desizyon pli enformen ler ou regard tou bann keksoz ki asosye, enkli bann nivo stock fuel, enkli kou ki PUC pe pran pour li kapab donn elektrisite. Oditer Zeneral Gamini Herath in prezant Minis responsab pour Finans, Pierre Laporte, en kopi rapor en odit spesyal lo fasilite stokaz fre ouswa cold storage, STC. E Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, ki ti demande pour sa lanket spesyal avek soupson ki ti annan iregilarite dan sa proze. Oditer Zeneral i konfirmen ki annan serten iregilarite e in fer en lalis rekomandasyon. Minis Pierre Laporte i dir ki son minister pou azir deswit lo serten sa bann rekomandasyon e avek letan travay lo larestan. Premye obzervasyon, se ki sa proze ti ganny fer, menm si ti annan en analiz planifikasyon, sa proze ti napa en proper project proposal, ki normalman pour sak proze, sirtou proze sa groser, ou bezwen en propozisyon detaye pour sa proze. E dezyenm konklizyon, ki sa proze pour en valer 5.5 milyon dolar, ki plis ki 80 kek milyon roupi, ou pa zanmen donn en direct bidding san zistifikasyon. E ti napa zistifikasyon akoz ou bezwen donn sa trwa dimoun ki, by the way, konpannyen Seto ki ti ganny sa kontra, Msye Jean-Pierre Morin, ki annan 40%, e Msye Osman Ethem Karaduman, 30%, e Msye Adem Oran, 30%. Trwazyenm finding, se ki ti napa dokimantasyon neseser an evidans, ki en due diligence, savedir en travay ki ganny fer avan pour asire ki sa direct bidding i annan ase lenformasyon teknik e finansye pour zistifye sa, ti napa. An plis, Setouk li menm ti klerman en konpannyen ki ti napa okenn lenformasyon ki pou demontre son kapasite teknik e finansye pour fer sa proze e pour fer keksoz i vin pli serye. Setouk sa konpannyen pa ti'n even anrezistre by the time ki diskisyon ti'n ganny pran pour fer sa proze. Katriyenm finding se ki kontra ant STC avek Setouk Limited pa ti enkli ni en scope, en scope savedir en vizyon zeneral pour sa proze. Apre sa ki bann dimoun i konn byen dan konstriksyon, bill of quantities, et cetera, ki detaye, la proze, la bann materyo ki pou bezwen, la konbyen i pou koute, et cetera. Sa osi pa ti la. Ti annan plizyer lezot keksoz an defayans, tel ki konbyen letan proze pou pran, ti napa en performance bond, setadir normalman ler bann gro proze gouvernman i ganny fer, sa kontrakter i bezwen donn kwa, en garanti, swa en labank, swa en lasirans, ki si demen i fail, sa kliyan, dan sa ka gouvernman, i kapab rekiper son larzan, ti napa sa. Lazans Transpor lo Later, SLTA, in depi yer konmans travay pour resirfas morso semen Pointe Larue. Travay in konmans depi en pti pe avan bann flat SACOS e ki pou ale ziska kot Lakademi Lapolis. Sef Egzekitif sa lazans, Parinda Herath, i dir sa proze resirfas sa morso semen i enn ki neseser. Konpare avek yer, kot ti annan gran akimilasyon trafik, ozordi kominikasyon pe permet trafik sirkil en pti pe pli byen. Dernyen fwa ki en kous koltar ti ganny mete lo sa semen ti 15 an pase. Travay ozordi pe fer lo kote semen ki desann ver lavil. Nou'n konmans ganny en kantite bann potholes ki pe formen e i kout nou en kantite larzan pour nou kontinyelman fer bann pti maintenance toulezour oubyen toule semenn. So, desizyon ti ganny pran pour nou resurface sa stretch of road depi kot bann flat SACOS la, apre up to Kacholo. E nou'n fer assessment avan nou'n konmans sa travay lo letan ki pli apropriye pour nou fer sa, vi ki letan bann masin ki met koltar i lo semen, en kote semen pou fermen e zis en lane ki pou marse. E dapre nou analisis, pli bon letan pour nou fer sa se from 9 er ziska dan 2 er apremidi. Nou'n skip sa bann ler peak hours, parey nou dir, bomaten e osi lo apremidi. E malerezman, i annan en kantite konplent nou'n gannyen, kantite traffic jam in la, menm si avan nou konmans sa travay, nou'n anvoy bann lanons lo radyo, lo social media, et cetera. E nou ti ekspekte bann motorist i servi bann lezot larout alternativ kot i posib. E ozordi, par egzanp, nou war sa in ariv en pe plis e traffic pe flow en pe pli byen ki yer. I annan dimoun ki'n demande akoz nou pa pe fer weekend, akoz nou pa'n fer li apre ler, et cetera. Malerezman, i pa posib. Aswar pour nou fer en travay koumsa, nou pa pou ganny en bon finishing. E osi, avek leksperyans ki nou annan dan lepase, nou'n ganny en kantite konplent avek bann rezidan ki reste dan bann landrwa kot nou'n sey travay apre ler aswar. Tapaz, loder, et cetera. Nou bezwen kontinyen avek sa travay dan sa bann ler ki nou'n dir, me nou pa pou fer li toulezour, nou pou pran bann break e nou a travay 2 zour par semenn. Servis Lasante Labous i lans en model pour evalye swen labous bann zanfan. Lansman sa model i osi komemor Lazournen Mondyal Lasante Labous. Progranm sa model swen lasante labous zanfan oubyen Child Oral Health Model of Care i konmans avek bann madanm ansent e i osi kontinyen ler zanfan i ne ziska ki zot fini segonder. Responsab progranm lasante danter, Nadie Morel, i eksplik serten konponan sa progranm. Nou pou etabli risk level bann zanfan. E ler nou'n etabli zot risk level, ler zot high risk, i annan bann entervansyon ki ganny fer e kantite fwa ki zot bezwen retournen pour nou retyeke. I annan bann entervansyon kot nou fer fluoride application, en varnish nou pas lo zot ledan. Nou fer fissure sealant. Fissure sealant i kot nou seal bann moler deryer ki pou anpes li gate. Si i annan ledan ki pe pouri, nou servi en silver diamine fluoride, kot nou met lo sa ledan ki pouri e i arrest sa caries right there. Nou fer bann ledikasyon endividyel, nou fer dan laklas. E ki mannyer nou evalye li, nou annan bann step surveys ki annan ladan, ki nou bezwen fer. Nou bezwen fer li ler bann zanfan i ariv 6 an, e ler zot ariv 12 an, e ler zot ariv, zot pe kit lekol, pour zot antre dan lemonn travay oubyen pour zot al liniversite, al bann post-secondary schools. Nou pou fer sa bann survey at sa bann pwen ki pour nou konnen pour dir la, nou on the right track. Oubyen si i annan keksoz ki nou war pour dir nou pe manke, pour nou go back, pour nou al fer, pour nou kapab kontinyen mars byen. Avan, i pa ti striktire, i ti plito en pti pe eparpiye. Prezan la ki nou'n fer, nou'n anmenn li ansanm. Tou sa progranm prezan i dan en sel model ki nou kapab pli evalye li pli byen, i annan plis lafors. Lo kote spor, dan basketball yer, tournwa Pre-Season Cup ti demare avek premye match lo progranm, sa ti ant MBU Boys ek RA Hoopers. Se MBU ki fer viktwar dan sa match zonm dezyenm divizyon par 15 pwen lekar lo skor 56-41. En reportaz Joshua Anderson. Dan sa match dezyenm divizyon dan konpetisyon Pre-Season Cup, ki en tournwa an preparasyon pour nouvo sezon, la lekip MBU Boys ti pe rankontre lekip RA Hoopers dan zot match dan Pool A. RA Hoopers, li lekip i en pe parey sezon pase, kot la i ranpli avek bokou bann zenn talan, tandis ki sa lekip MBU Boys an blan, ki zot bann sezon avan ti konpri plis bann zwer veteran, la pour sa enn sezon lekip i diferan. Zot osi annan bann zenn zwer pour fer sa melanz dan lekip e osi byen ki larelev pour MBU dan lefitir. Zot osi annan en nouvo lantrener ki bokou i konn li, sa i George François. Sa premye kar ti fini 15 lo 7 pour RA Hoopers, me dan dezyenm kar, sa lekip sorti Mont Buxton ti elev zot nivo zwe la atraver Herin Jaka, ki ti pe fer konte basket tanzantan. Zot ti fer sa premye 20 minit zwe fini lo balans 21-21. Dan sa prosenn de kar ki ti swiv, sa lekip MBU ti sa lekip pli determinen, kot la zot ti ouver lekar skor lo RA Hoopers. MBU an blan ti skor 32 pwen dan sa de dernyen kar, konpare avek zot oponan ki ti skor 20 pwen pour fer sa match termin 56 lo 41 dan faver MBU Boys. Lantrener lekip George François i dir zot pe met lanfaz en pe lo plis zenn zwer dan lekip. Nou fek konmans train, i annan forse petet 2 semenn. Nou pe fer en pti pe keksoz de baz. Nou war bokou turnover de nou lapar, me tousala i form parti basketball. Me selman sa ki mon kontan, i bann zenn, bann nouvo zenerasyon. Konnen, en lepok, ler ou ti dir mon pou arete coaching, me otan ki ou ganny bann zenn, ou ganny lankourazman, lespwar, e mon krwar sa performans ozordi, sa i zis enn, me plis ek plis, nou pou donn bann meyer zwer ki pou nou pe zwe. Sa reportaz Joshua Anderson ti dernyen size dan nou bilten Miye Lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv.